ဒီနေ့ဆွေးနွေးပွဲမှာပင်တိုင်ဆွေးနွေးကြမယ်ပုဂ္ဂိုလ်အုပ်ဖြစ်တဲ့ဆရာဦးသိဦးနဲ့ဆရာလျံမုံတို့နှစ်ဦးဟာဒီပွဲမှာကျွန်တော်တို့အဓိကဆွေးနွေးပေးဖို့သဘောတူခဲ့တဲ့အကြောင်းသူတို့ကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်တကယ်တော့ဒီနေ့ပင်တိုင်ဆွေးနွေးမယ်ပုဂ္ဂိုလ်နှစ်ယောက်ဟာမြန်မာနိုင်ငံကြီးလောကမှာသွန်တမန်ကျူးစမ်းနေကြတဲ့ခေါင်းဆောင်တွေဖြစ်ပါတယ်တကယ်
ကျွန်တော်တို့ဖိတ်ကြားထားတဲ့ခေါင်းဆောင်ကတော့ဒေါက်တာဆလိုင်းလျံမှုစခေါင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဆရာဟာဝါရင်ချင်းတိုင်းသားနိုင်ငံသမားဖြစ်ခဲ့ပြီးတော့ပြည်တွင်းနိုင်ငံကြီးမှာလည်းတက်တက်ကြွကြွဦးဆောင်ပါဝင်ခဲ့ပါတယ်။ချင်းမျိုးသားတပ်ဦးချင်းနက်ရှင်နယ်ဖရန့်ရဲ့ဒေါ်ဦးထနဲ့ UPDJC လို့ခေါ်တဲ့ပြည်တော်စုငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးပွဲဥတွဲကော်မတီရဲ့ဒေါ်ဦးထလေးဖြစ်ပါတယ်။ဒါအပြင်ချင်းတိုင်ပင်ခံကောင်စီချင်းကွန်ဆာတေးတစ်အက်ဆမ်ဘလီရဲ့မန်ဒိတ်နဲ့ပြည်တော်စုအတွက်တော်ကိုစားပြုကော်မတီ CRPH ကခန့်လိုက်တဲ့NUG ပြည်တော်စုကြီးရာနော်ဖယ်ဒရယ်ပြုံးစီရဲ့ဝန်ကြီးလေးဖြစ်ပါတယ်။ဆရာလည်းပဲဖယ်ဒရယ်ရဲ့နှစ်ပတ်သက်ပြီးတော့အထူးကျွမ်းကျင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ခုနဦးသိန်းဦးစီကမေးခွန်းလေးကိုကျွန်တော်နောက်ဆုံးမှမှကျွန်တော်နော်ပြန်ပြီးတော့ဆက်ဆက်ပြီးမေးပါမယ်။အခုမေးချင်တာကကျွန်တော်တို့အားလုံးဘူသူရာရစီနဲ့မေခွန်းတစ်ခုကိုကျွန်တော်
ဟုတ်ကဲ့အဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခုလိုမေးခွန်းမေးတဲ့အတွက်ပြီးတော့ဖက်ဒရယ်အကြောင်းကိုဘာခေါ်မလဲအခုချိန်မှာပြည်သူလူထုတရားလုံးကလည်းတည်ခြင်းတဲ့အတွက် Kuna uting upio pin lung sa chogu chi can biro. Tonguya chose dimma. Siampini suyagani biro. Tonguya lace kuni pesi pung chi can ubdego. Ferresinine pin simpia tame sure sudin doing care. Edagu the donine tonguya chose di. February la naselie nematin doing care apide. Edagu suni put tonguya chose di. June Lama don't jingy la can call be Roma. Tongue a lace a quinny pacey bone chicken. Ubidigo, simple dread. Dianda bonsong do ya nila can gan de biro. Federal sneak within twin care. So Eddie Gala dunga, Tongue a chosen nick. Chose it don't jingy la can gan de biro, swinwe. Tongue a chosen nick. February lan and mass lama, federal seminar, so biro. Wunjito Unua Quimpuchen at the Rotin doing care. Eddie Galama, where Eddie Siminam be him, Bune Wing Anna Tinkeres or Uting Pio Pita Pete. So General Piochenda, Gazine Ti General Dianda Lumu Ponsonga de Biro. Don't sue the Federalist Nick, Lula the Federalist Nick,
ကျမေတဲ့ထဲမှာကျွန်တော်တို့ချင်းတိုင်းရင်သားတွေပါဝင်ပေါ့နော်တိုင်းရင်သားလူမျိုးပေါင်းစုံတော့တောင်းစုနေတဲ့ဖက်ဒရယ်စနစ်ကထောင်းကူရ၆၀တောင်းချင်းရီလာခံကနေတောင်းစုပြီးတော့ထောင်းကူရ၆၀နှစ်ဖေဗူလာလ၂၆ရက်နေ့နဲ့မတ်လ၃၀တရက်နေ့မှာကျွန်တော်တို့တင်သွင်းခဲ့တယ်တင်သွင်းချက်ကိုပဲယနေ့အထိကျွန်တော်တို့ကန်ဆွေးနေတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တင်ပြချင်ပါတယ် ဆိုတော့ထိုးရှားမှုတာတက်တန်းတွေတာကြာနေပါတယ်ကျွန်တော်တို့တောင်းစုမှုကတော့1967တုန်းကတောင်းစုချက်နဲ့အတူတူပဲဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ပြောချင်ပါတယ်ပြီးတော့1967တုန်းကကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသားလူမျိုးတွေပေါင်းစုံကနေတောင်းစုတဲ့ဖက်ဒရယ်စနစ်ကလည်းပင်လုံစာချုပ်ပေါ်မှာပဲပြန်ပြီးတော့ချီခံတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ပင်လုံစာချုပ်မှာအဓိကအားဖြင့်ပင်လုံစာချုပ်အပိုင်း၅မှာ ကျွန်တော်တို့ချင်းကချင်းနဲ့ရှမ်းတို့ဒီအဲ့ဒီကာလာတို့ကတောင်တန်းဒေတာလို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဲ့ဒီတောင်တန်းဒေတာတွေမှာမိမိတို့ရဲ့နေတွင်းအုပ်ချုပ်ရေးမှာကိုပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်နဲ့ကိုပိုင်ပြတ်ထန်းခွင့်အပြည့်အဝရှိရမယ်ဆိုတာပင်လုံစာချုပ်အပိုင်၅မှာပါပါတယ်အဲ့ဒီမှာသူတို့သုံးတဲ့အင်္ဂလိပ်လိုသုံးနှုန်းက full autonomy ဆိုတာဖြစ်ပါတယ်ဖူးလ်အော်တိုနမီကအမှန်စင်စစ်ကဖက်ဒရယ်စနစ်နဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်ထောင်စုကြီးကိုထူထောင်လုပ်ရတယ် တော့မဟုတ် sub state ပုံစံမျိုးနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့တော်တော်ကြီးပြန့်တဲ့စကလုံးကို full autonomy ဆိုတာသုံးတယ်ဒါကိုမြန်မာလိုဘာသာပြန်တဲ့ခါတာကိုပိုင်ပြတ်ထန်းခွင့်လို့ပြန်ခေတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ပင်လုံစာချုပ်အပိုင်းကမှာကိုပိုင်ပြတ်ထန်းခွင့်ပြီးဝရှိတဲ့ပြည်နေတွေပေါင်းစုပြီးတော့ပြည်ထောင်စုထူထောင်ရမယ်ဆိုတာနဲ့အဲ့ဒီပင်ပြည်ထောင်စုအဖွဲ့ဝင်ပြည်နေတွေရဲ့နေတွင်းအုပ်ချုပ်ရေးမှာကိုပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်အပြည့်ဝရှိရမယ်ဆိုတာပါပါတယ် ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာနောက်ထပ်စကလုံးတစ်လုံးအရှိကြီးတာကလက်ရှိကျင့်သုံးနေသောလက်ရှိကျင့်သုံးနေသောအုပ်ချုပ်ရေးခွင့်ကိုမေတော်အခါမှမဆုံးဆုံးเสียရဘူးဆိုတာလည်းပင်လုံစာချုပ်အပိုင်းငါမှာပါပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီကာလတုန်းကပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ချင်းကချင်းနဲ့ရှမ်းတို့မှာကျင့်သုံးနေတဲ့လက်ရှိအုပ်ချုပ်ရေးစနစ်ဆိုတာဘာလဲဆိုတာကျွန်တော်တို့ပြန်ကြည့်ဖို့ပဲအဲ့ဒါကကိုလိုနီခေတ်က
ကျင့်တောင်းတန်းနေတာကျင့်တောင်းတန်းနေတာနဲ့ပြီးထောင်စုရှမ်းပြီတော့မှာမိတရှိခဲ့တုံးကရည်ဆွေးပြတ်ထန်းခဲ့တဲ့ဖွဲ့စည်းအုပ်ချုပ်ပုံချီခံဥပဒေဆိုတာရှိပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါမှာချင်းဟီလ်ရီဂူလေးရှင်းကချင်းဟီလ်ထရိုက်ရီဂူလေးရှင်းနဲ့ဖက်ဒရိတ်တက်ချင်းစတိတ်အက်ဆိုတာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့မှာအဲ့ဒီဖွဲ့စည်းပုံချီခံဥပဒေရှိထားပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့လက်ရှိ
Sulura Pipare. Todo Pinlung Sa Thomas Kalung Talung Nebehide, Lessi Gentung Lessi Dosura Nezide. Todo Eddie Lessi Gentung Lessi Dosura, Jene Chema, Ludwiga Matido. Mansin Siga Guluni Kedunga Genoro, Eddie Pine Dwea, Puesipung Chican Ubre Sita Pita Pite. Dagulla Yapima Genoro Songsong Dora Pite. Dago Pinlung Sa Choya. General Pianle Ya you tende, Kupan Pia Tankum Pianle Ya you tende, Sura. Tonguya Chose Dip, Tongjing La Kanga Dolagon, Tonguya Chose Nip Federalism Naga Dolagon, Tonsu Keda Pite. Eddie Tonsu Chegu, Vegenati, General Simon Matonsu da Pipare. Dazon Kupan Pia Tankun Sito, Pitonsu Puin, Bine Miane, Pitonsu Jigo Puisito, Federal Snillo, General Tonsu da Pite. Kupan Pia Tankun Sito, Federal Snisura. ปีทองสู้อภิวินปีนี้ด้วยกันนี่ပြီးတော့ปีนี้ဖွဲ့စည်းပုံခြေခံဥပဒေတွေဆီရမယ်ဆိုတဲ့တောင်းဆိုချက်ပဲဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒုတိယအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့တောင်းဆိုတဲ့တောင်းဆိုချက်ကပင်လုံစာချုပ်အပိုက်ခွင့်နှစ်မှာပါတဲ့အဲ့ဒီတောင်းတန်းဒေတာတွေမှာဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုအပြည့်အဝကျင့်သုံးရမယ်ဒီမိုကရေစီနိုင်ငံတွေမှာခန်းစားလက်ရှိတဲ့အခွင့်အရေးအားလုံးကိုလည်းခန်းစားပိုင်ခွင့်ရှိရမယ
Eddie Tons who Chedwego, Janorupian Susi Biro Kuna, Siaga Nibiro, Utingu made a make contempt at the Kupa Labare. FCDCC. FCDCC process with General Masatin Kinunga, Natongarunga General Anaga Federal Pitonsu, Pesipon Chica, Ubri, Yuzi, Shwepia Tande Kama, Gentongyame, Federal Chicamo, Sichesura, and Oro the Botu Tabare. Eddie Sichetemale Dadu, General Pison Bianguru Tetabare.
Eddie Sichegu Chicambiro, General FCDC, Siga Nebiro, Federal Principal Chicam Ubrizi Shueta Pipare. Eddie Galado Utin Unne, Genone, Gumio Window, to him who played the bono, Erma General Pupamido song you kid up here. So, Rod Gube, General Nin Chinese Sunipu, Lodo, Tamra things in Kiga de Sade, Nin Chinese Sunipu Malebe, Dagube, General Diane Dalenekan, to Langia Puisidia, Sepiro Tonsu da Pipare. Along three Tami Jabale, eh? The top set choma jimpare, but Tama Usung Jim, Piton Sung in Chiangi la Kama. General Gurame Eddie, the Tongama, Democracy, Yasun, General Dianda Lumio Along, the board to Tare, a chica musichego, General Gurame Tintin Kare. Dodo, Nippong, Nanitja, Sisuan, a bowing, and El Dido. One general NCA Sachoya song unit, the long and the good song yedeca, era general Mian and Kebabu. Goop and Pier Tanquin look pure like dying, being a poesy ponchican, up the Zisha ye look pure like dying. Dan do ye look general pure like dying, sitaka, miran, gassi gassi lo nebare. Two drage on dog with general Mian and Kebu. A cool Mian, sitat net, nan hija Mian and the hardy go. General Nui Utol Han ye pola, peed and no by ma. A go CRPH usong that. A point at General Dodo. D. Tan Suni Puido Lobido, D. Ni Maslama, that we would General Pian Suni Bare. Pian Suni or D. Chica Mudrigo Vetanor Pian Miro, Tempia Kere. A Tempiada go CRPH my power in that consort in that, and LD pair consort in a General Suni de Cajaro. Sitan Nan his Suni Bido Mamma Yana de Hago. Napa dream my General along the boat to Nankere. A trade on Tonoro, Federal Charter, look correct, Natong, said, and Natong said the Masla Tung said the Yenema Tonoro, Topian, the Charter, Majime, swing. And now got a feather beaton sujigu to Tondeca, a Chicanyam and Langu Munga Chepabare. Adding our check at Tonoro, Natong Arunga, Chican Mude, Bepian Pipare. Below seeing Biro Federal Chican Muada, Subiro, Tung say Nequin Chepabare. A good Tonoro revised low light door. Nasin, a sheep in a general, they say Pianibare. Nor Dadu Guchimis, in general, Tang and Dadu, Nippon Mias, who are down suit, Federer Senea, Nitara, we may pipare. Edit Nitara, Tang, General Tang and Dalu Mudu, yet, Muda Tang to Yin, a good by Pier Tang Queen, Queen Hidu Gule, Amakan Chepeame, Democracy, Queen Hidu Gule, Amakan Chepeame, Sude, Federer Piton Susan in Mugu, General Two Tong Chimbare. Eddie two ton and put a general Jupan Nida Pipare, Federalist Nisura, a man sinciga, Bakomles Rock, Gupan Ocho Chin several net, Supong Ocho Chin Sherul Dog Bons at the Sini Pipare, General Pine Pito on Supu Diswa, Simban Kanque Ocho Nine that Gupan Pier Tanque and Pi was he that Piton Supu and Pine Rugu Pesi Pulubare. Era pine do a piton soup when pine do along soup bombido, piton sujigo to what two ton pulubare. Eddie a single generone nenale pulubare. Todo genero time bima, piton soup when pine look pure light and pure light die. Me piso mine. But on sulu cope me. Eddie piton soup a pussy mumajaro. Beetong Lumacovene, the Chugu Pine Core, the Chugu Dine Core. A cool eddy dine do a good dine dazi core. Eddie Cajaro, General, a don't know we got Madure Boma. Beetong so poor and Pine Lupulation, dine dazi Mapavulas with a scamu Pelabare. Dine dazi Lupulation, Pine do Mapavulas with a hap Trelabare. Edda Lubama ne dine. Sub low lighter to a general time bima. Piatana bounce on nation sayare, and Nikon a sage of be pit a pitin sin a legend sayare, consusional crisis look corre, poesipon chicken, upri sayare, piatana bounce on a legend sayare. A man's in Zika to Nodo got beat on Susan Nick to Tom, Federer's knee up beat on Sugu to Tom, Miss Wing, beat on Coin Coleba, beat on Corre, so no beat on soup him abo. Along Pine Core is window, General Nanga Yanami, a Pine Sutamramaman and Pimabo. The Mamma Dine Core is window, Dine Sutamramaman and Pimabo.
So add the lunami a co lady quipiarale, general twin ma, three quip mugu, piss boss here. That we don't know name and nakamaro, piton so poem, alungu, who general let the lochi di matondaro, no on sansuji don't escalungu general utabare, era bales or feather you need to know cobare. Lolo say general and naka pine duco pine comla, tank comla, piton comla. That lutune time being bit or do two jiche mugu general. Name to the Kulungu Janoro Yutama Pipare. So Edlu Mashiki Dimar, Lolo Sema Janoro, Federal Units with the Skalungu Janoro Tong Nebare. So Eddie Piatanari, Sapora, Kuna Uting Upure, a tema, Tamain John Temale, Miai Pavare. B Tong Sugu, Sabiro, Puisi Ladung, Tonguia Lacey Kune, September Lama, Jimbare, Time Pubi, Pugnila Kandunga, Janoro Kamanga Dan Low Light, Ka, Kuna England Pluto. โอ้บาคอมเลยพี่กูเล่าไล่ตาดูบารุสิเนี่ยได้ป่ะจนเราอาซาปิวได้ปงสังกัดมันมันเข้าอันนี้มันมันได้เทมาเอ็กซ์ทีมนะกูอาสุนยาวารันนะกูกูปองสัตว์ทะเลเลยท้องกูอยากเลี้ยงคุณพูดสิปงชิคันอุปเดกะดิโมเครซีโดชิคันบาร์เลยเฟเดอร์สเปียโลเลียร์เลยชิคันอาเพนโตโตอุชันทุนเปียโดลูโอ้นามีอาเพนเฟเดอร์ ปีทองสุพิเปเมติโอรีอาเพนตะปีทองสนิพิเตซุปิโรเอดิพุยซิปงชิคันอุปเดยีซเวเคเดอุชันทุนกูนปิโอเคราซิเดเอดิตวยจองอตุยองปีทองสุลุจนเราโคราพิเดเอดิเทมาอสุนยาวาระนะคูปาเนราณัมเบติกะคุณอุเตงอุปโยดโลปีเนตวยกูควยถ้วยขွင့်เปเดปอมมาตะเสมาปีเนตวยกูตะเพ่มาควยถ้วยขွင့်เปเปเมนายงันยีอานาจะโรตะคุมมาเมเปียว ปีนี้เรื่องมาบ้าอาณาบ้ามั่งสิวไอ้เด็กชายส่วนตัวเพ่กับบ้าพี่เลยสุดหรอโอ้โหว่ากูโหรุ่งว่าบ้ามาโปรปาลูกโคเร่บ้ามาหูปีนี้มาพูดสิเป็นเนี่ยปีทองสุอาณาอาลุงกุปงอัตถะเลยเด้อไอ้เด็กส่วนนักขุจามาบ้าโน้เสตุยพิจารณาบ้าพี่ลาดเลยสุดหรอโน้ปัญจรปีนี้ปีมาสุดเลยพิจารณาพี่ลาบาร์เลยตอนนั้นดีตาปีมา ไอ้ตอนนั้นเด็กๆก็โน้ปัญจรปีนี้ปีนี้ปีมาสัตย์ยาเป็นนี่พิจารณาจะเนี่ยที่จันโอรุติจัจจะเตติจัจจะพิเศษลงมีอะไรอยู่ไอ้ลูกตอนนั้นเนี่ยปีมาต้องหอบปีนี้ปีมาพิจารณาคุณมาพิเศษในเด็กขามาไอ้ยาโน้เสตุยพินเนี่ยคุณอาจจะโน้ปีนี้เนี่ยนามีด้วยก็อาศัยยันนี่ที่จันโอรุกูพิจารณาลงนี่ไปปีทองสุพยเวนปีนี้พิวไลลุสิ่งตั้งเด็กตาจี ตั้งแต่ตาจิมพิวไลลุสิ่งปีนี้มาปาดลุลุไอ้ที่พิจารณาด้วยจันโอรุสิมาจันนี่ที่สิ่งนี้ปาดได้เลยสุดท้ายจันโอรุเตรียมพิจารณ์เด้ทุกตัวจันที่พิจารณาด้วยอาลุงกูจันโอรุพิเศษผู้รู้เลยไอ้ที่พิจารณากูมาพิเศษเป็นเนี่ยเฟเดอร์สเน่กูจันโอรุอธิอจิอาจินตงลุยามาพบเอาเฟเดอร์สเน่มาอดีกาจีจีได้อิงกายัดตะคู่กับรอปีทองสุเน่ปีเนียจามาอาณาคุยวิญ Division of power who sneak the judge in Tong Pupipare. Every Piton Sunipinija Anas who sneak the judge in Tong Nine Putway, Quay with Jin Tong Nine Putway, Quay with Jin Tong Nine Putway, the Lupiton Sunipinijama. She needed O Bahomle, state formation Lukomabono, O Piton Supresi Mukbundaranga, Mapipian Naimu. Every Piton Supresi Muk Mapipian Naimene. ปีทองสุพยเวนปีนี้ด้วยกูในงานนี้อาณาปีว่าเปรูยเลมียาบุอควินยีปีว่าเปรูเลมียาบุทุกตัวจังจันโนรุตั้งปีมาหนึ่งปองคนเสียจ้าพายุนเคเดอพายุนปองมีอาสวาสีเดเอริพายุนอาลุงกูจันโนรุอาลุงคูเลตัวบีโรปูปองพิชาปูดูเรลูจันโนเต็มเปียเช่นเดจันโนเนเนเนมิโอลินเชจีจีสีเดบาพิโลมิโอลินเชจีจีสีเลสุโรกูจันโนรุตั้งปีมาอาณาเต็มหมดตรงขาพิเด ไอ้ดิอาณาเต็มหมดตรงขาโอ้จันโอรุเนี่ยเปลี่ยนตรงตั้งไม่สวยสิทธิ์ตะกะอาณาเต็มได้ปงซะตัวเราอยากจะอยู่เฉยตัวเราอยากลบปงกันปงว่าบูเนเวนเราได้ยอบูโซมองเราอยากได้ยอบูมีอะไรเราได้ยออาลุงตูดูแบบพี่ไปสิทธิ์ตะเพกะจะอยู่เฉยลูลาเฉยลบปงเราเนี่ยอาลุงตูดูแบบพี่ได้ตัวตัวกว่าเฉยเฉยกะปีตูลูทุยตรงเปลี่ยนปงกะมาดู ดาปุ่นปุ่นเล่นเล่นเปลี่ยนเปลี่ยวไม่สวยแต่ไม่กูปุ่นปุ่นเล่นเล่นเปลี่ยนเปลี่ยวไม่สวยท้องกูอะเช่าเศษนี่บูเนวิอาณาเต็งดงกะเฟเดอร์คุยทวีมูจังสุบิโรตัวอาณาเต็งเคราพิเด
Eddie Gala Dunga, Pidulu, too, Rotonom Pio, Toto Eddie Gala Dunga, Nangayi, Party Dre Net, Nangayi Consong, Bama Nangayi Party, Neverman Nangayi Consong, do you don't be a check with Jimmy? Baber Man Nangayi Party Gama. General Tayan that we don't suit the Federal Snickum Tokan cable. Ed Kajaro Booney Wing and Hippon say, Lulu Chuchun, Anna Tindolo Yare. Tongu as he says, Gala Malebe, General. Democracy a year to General the Nine and Long Susi Nine Kede Supe met Federal Yama, General Susi Tentalum Susi Nine Cable. A to it on Silelung Yido Punziale, Omin Tentalum Mami Cable. Silelung Yido, Madame Haji Mare, Madame Ha, who Bacomle, a same home pin that the Nine and Long Lutu de Yalum Pare, a Yido Pump Pipe, General Time Pielu, a chepita. Democracy in a federacy. Na ku pansa ya mesu de niyama. Democracy ma bichon oru pansa nai kete. Federal yia ma pansa tien dalu ma pansa nai kebo. Do onsan suji lu pugu do ya nebiro kuna uting upio dalu. Federal yia poma minchilin pe me. Bama nai ngai pa tamato do miya miya ka minchilin kebo. Eri kala ma bama nai ngai pa tiya konsong tu uye piu jia che shi. Nadoga Lula Yita Puigalama, Lula Yita Patama, Lula Yita Dutia, Lula Yita, Tatia Supro, Taipu in Kede. A coaching male be democracy da Patama, democracy da Dutia, democracy da Tatia Supro, Taipu in Yam. Tayan da rea yin a feda yi di malama pune unsubiro, Jonorugu, Teteji Pioqueda, Rishide. Thoro Eddie Chini to a jar, Jonoru Taimpia, Sile Lunga la Dunga, Ningut in the looming in the cable. A kuno udo la yima jar, oh. Pidulu to the alum, Lamabo, Sabido, Sandapia, Chitaka de a Jujo than Jiva. Federal democracy be tonsu, Sugro Jujo Labare. Democracy don't yam Malabu, Federal Yan Labare. A dredge on D. Chain Maro, General, the time be long, Pidulu to the alum, Dombo may be a McQuaidovu, Bamane Dianas will be on McQuaidovu, General Alunga, democracy yinetu, Federal Yiko, the Pianate type women. Adam Maton Ma, Nipongun Sejabi Pete, Bidwin Siko, Pandida Piatanago, Ian Pisim Mesu, the Ponsan Net, Federal Sima Tabit of General, Federal Democracy Piton Susubro, Jujora, Triapa Pipare. Edit Ponma Vegeneral, Federal Democracy Chartagule, Zisuida Pite, the Federal Democracy Chartaga, General Doya Anaga, Langwen Mupipare. Edma Pare Chata Tang General Piton Suzuki Piane Tutome Sulusi, General Tangian da Lumio Alum, Pin Lungi La Kangadega, Mulinde, Piton Suzuki Tuton Name, Lugano, Mulimbare, Biro Dima Mekun Regional Paya Bare, the set the Sate Pibiro Biomesh, eh? Could not Utin Udo Pure Region Natongagani Biro, sorry, Natongani Biro, Natonsi Gala, Jazzi Suikade, FCDCC, Puisi Punchika, Ubrigo, Balumichin Tong the Lace with a Hammy, make Conjonoro, Mira Triare, Jonodo Nene, Jonodo Winjitana, and Yuchi Suya, Feder Piton Suzia Winjitana Gane Biro, and Naga Feder Piton Su, Puisi Punchika, Ubrizi Suilosi, Jonodo Chikanyame, Moon Kushi Bare, Subiro Jonodo, Bikere Mela. Top engineer, Kate Pita Pipare. Eddie Tema Rogenoro, Federal Chataga, number Tipime, number Nika, FCDCC, Ma, Genodo, FCDCC, Lutia Mujangule, Genodo Nine, a Chican Joju Pinne, Gentum Bame, Sura Genodo Nine, Timpia Pita Pipare. So Rogenoro, the editor of Chican Brivoma, Genodo, Song Yue Mesu, and Madame Piso, General Tangan Lu Ponson. Pidu lu tu dia lung lu ra de feder snik u tu tong nai ma pite. So the set tema at FCDCC ache ga ba le su ra ku le chano lu ku me ni ra de. FCDCC ane che ga ro chano ni ne mya ji ma tui bu. Tau tu edi ka la tung ga chano ro tei pi ro ke ma sa te de. Tau ma ho chano ro tari ma tha mi da ko ya ma la. Edi no pai ma pu pi ro ke sa la de che tui tui ya ma pi pa de. Upa ma pin. Federal Banda Hisani Sure Habioga, a cool no by mama, Bubiro Kesala Pide. O Biro subsidiary principal Luha Muale, a cool no by mama, European Union, Gajin Tombiro, Kesala Pipare.
Suro at the fiscal federalism Luhamio, subsidiary principal Luhamio go, General Aku, at the FCDCC, Mujante, Ma Pong Tepiro, Aku, General Tayanda Lulani, that who Anna Quivi de Macabu. Piton soon a pinaja Anna Quivi de Macabu, Banda Banas we Quivi, a Quaco Quivi, Sadi Sadi case at regulation or FCDCC, Majida, Pubiro Pisomo, Pubiro Kongo. General Feder Chartan, a bomb with Ojila Lucy, General Lulade, Feder Sneak with two tonne lame, General Mulinda John Timbachimbare. A CGP can pay the great Jesu Timbare. Okay, Jesu Timbare, sir. A duty of Migun, a tetia Migu, General Dabonevesia, Sabido Mire Bame, Celeste Sanidoa. General Mimiagaro, General CRPH and UG Janguro, Tobian Jetty. Three media are two new jetty study people, the Romemia, Pijara, Nyavare. The Meme de Federalism, Paul Bowley to Diga Chare, and UCC Nepatere Kisari Garo, Bigger Niga, Rina Shinibwe, Lukwar and now by Maro, and Netija Pipan Potila Ravoli. I met Chule, but Tirari Nyashiba de Rotano Major Miguas, Sianine, the Diga Doubt I Dungu, was in the Seshikune, Supre Dagere. A Muda Ninu Timing and Council, and UCC, people lavo, a change of Liu, General Ru, Pyopia Biro, the set him up, not Tatia Migun Chite. True, don't I insinuate a good change, Jaka Lama, Bari Lungan Zindi, Lubushidre, don't I be so guado, a thing beyond Kalama, Bari Lungan Zindi, Shimle, now so simpite, Federal Mosi, Sauri Kalama. Lungans in the Shimile Sura, Sia Piopia Nandra, Genorugo, and Nichobiro, Piopia Bibu, Nita Camare. Okay, Jesu Timbare, Genoro Ku Azito Bongi was in Nate Kama, Genoro True Town Lide, Yandaya Tonku, Sibare, Number Tigaro, CRPH Pipare, Dado Natonas, Yuko Puya Yala Pipare, Biro Sin, Eddie Yuko Puya Yala Gucci can be all Eddie. You go mandate the Jurka mandate, eh? General Tayan Dalinek and Tolhain Puishidwe. Nu Utol Hayima Pare, Supuidwe, a mandate defect to mandate the Kuku. Bounce up Biro, General Puishi Lede, and Juci Suasibare, Biro and Juci Sibare. Not General Piochana, General Tuton like the Yandayatung Kuga, CRPA Side, and Juci Side, and Juci Sipare. And UCC Suraga National Unity Consultative Council, Pipare. So, Eddie and UCC are Bedunga Port the Lay Sulusi, eh? General Kuna Soso at General Bildalu. Me online, Sitaga Anna Tempi, the net, the Pianet. General Rodu, Pian Lay Biro, Chinchin said to him, Mudwe Lopare. Chinchin said to him, Mudwe Lopiro, CRPA Scala, CRPA, Tuton, the John Hujinare, the Pema, Toto Guzale to General. Tayan Dalinek and Dolan, your Puesiga consort, General, the Louvre, and with the Bosuni Buddy, February La Lilo Masabiro Tuson Mude Lode. The Lusuinuin, Suinuin, eh? Masla Kunayenegan is Sabiro, the Suinu Mudrigo, General Nine, Nami the Kupia on Subiro, CRPH Pega Nibiro, Pibare. The Drope Light and Amia, Dim Pibare. Nesna Consultative, consultative teams will be all like that. Now, my general ga teams will are the low time PG who song yet in the ma. A put a soup place will are there a neighbor eh? Council look for ya on super general jump be like that. Edelu net the yahweh masla see a nigga nebulo general sunu mu along go and UCC so that name net general sabido sunu da people. So, you know, in the NUCC Saporaga, NUG Mapoki, Masla Kunayenega, Nebiro Sabiro Povida Pipare. Edelune, NUCC Yama Pare Lure, the PAP Mialare Poma, Eddie Tega, a low pet coupe, Biro Kunatano Pure, Chata Jisuego, Gu Gomati, Nejishede. So, Eddie Chata Go, Genoro, NUCC Gabe, Toda Pipare. Todo, as Jisue Kera Pipare, sorry, Toda Mho. And UCC got Jisue Biro, Pila de Cajaro, Maslan, the second Yene Majonoro, Pian Biro Time Pien de Cajaro, K, Chata Gublu Topia Malays, or Rajonoro Sunida.
So Eric Kalakaro, a chidia meeting in Devu, but to Riablu Palmle Surale meeting in Dede Poma, Chada Gulemma Yi to be the Topian Pudre, the two Puesi Dema, KKC Bar. Eight on Dago, Lemma to be the Topian da Te, Genoro di Puesi de Barbare, the Supre Bar to Barbare, Supra, Supre Lequia Nami, a Yuko Cantor Dogus Lemia, Nangae Padibia. CDM Plosium Homa Bare, CBOCS, Omia Dian Dalinek, and Donay a Puissimia Barbido, Subiro, Zishweda Pide, Toto, Topian Dajero, CRPH, and Topian da Pipare, Masla Tunse de Nepa. Edi Charta Gucci can be rotten or sell a suni bido, and Yuji Suasura Polara Pipare. And Yuji Suasura CRPH ka and Yuji Suama, Bawi met. When G Pita when Tans on me Ludwe Namigu Sien Din Dimbare, nominate low bare. Edagu Dibu Beta Ale and U C C B Pipare. Thro Ed Luna April Secho Yenema Tonoro and Uji with Honoro Pianbiro. And Uji with the Awen Pussy Lide. Pussy beat and no by Tonoro Ajung Alunga and Uji Mabe a Loga Mialare, Long Andre Songwela Biro, and U C C go cannot. Yatale bare, Yatare sura, a celebido siu malone deu. Dodo, Genoro, the enjuchile, puiside, the lalo le jalare, sura cap jama, Genoro, me lan selene, sabiro, Genoro, enjusisi siwego piambiro, coyu bare. Eri enjusisi siwe and nebiro, chatari with Genoro piambiro review lome, a dicaro, Genoro, kujaka lama, gintome, Puisi Ponchi can over the more. The near Pimpio and interim constitution Gipulure, so that's an oro nene, the botu lavare. So, General Nene, constitution suited Nami Gudi Gala, Mamma Tombe, ne. Jagala Puisi Ponchi can open the sign, a sea a man subiro. The king got General Charter, a say a pint nickel, airpons and general pins in Biro Yibare. Biro, a say pint tickle, general pins in Biro Yibare. So, Edmaro. ခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့စုဖွဲ့လေးခုကနေပြီးတော့အဖွဲ့ဝင်ပါတီတီတီဥမာပင်စီဘီအိုစီအက်ဆောင်မှာဆိုရင်ပါဝင်တဲ့ဖွဲ့တွေတော်တော်များပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်တို့ခုမေလ 차다세ပိုင်းတိကိုလည်းကျွန်တော်တို့အားလုံးပင်စင်ပြီးတော့ရေးပြီးပြီးတော့အန်ယူစီစီကိုဘယ်လိုဖွဲ့စည်းရမလဲဆိုတော့လုပ်ငန်းလမ်းခွင်တွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့အားလုံးရေးပြီးပြီးအဲ့လိုရေးပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ခုသတင်းစာရှင်းလင်းပွဲတွေလုပ်နိုင်တာဖြစ်ပါတယ်တော့ကျွန်တော်တို့မျှော်လင့်ထားတာကတော့လာမယ့်ဒီဇင်ဘာလအတွင်းမှာဟိုအဲ့ဒီ ဒီချာတာကနေဆောင်ရွက်ထားတဲ့ပင်စင်ထားတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီချာတာကိုလည်းကွန်တေဘယ်ပြီးတော့ဒီတိုင်းတော်လှန်ရေးကိုဆက်လက်ရှင်းနှွေးမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ပင်စင်ထားပါတယ်ဒီအထက်မှာအရေးကြီးတဲ့ချက်တစ်ချက်ကျွန်တော်တင်ပြချင်တာအခုကျွန်တော်တို့ပင်စင်ထားတဲ့ချာတာအထက်မှာဟိုအခုတော်လှန်ရေးကိုကျွန်တော်တို့ကာလ၃ပါးဖြစ်ပိုင်းခြားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်တာဖြစ်ပါတယ်အခုကာလကိုကျ
ကောင်းစီကိုတိုက်ထုတ်ရမယ်ကာလဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့စစ်ကောင်းစီကိုကျွန်တော်တို့အနိုင်ယူလိုက်တာနဲ့တပြိုင်တည်းမြောင်းလှိုင်းနဲ့စစ်ကောင်းစီကိုကျွန်တော်တို့ပေဖြတ်နိုင်တာနဲ့တပြိုင်တည်းဘာဆလာမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အတွင်ကူးပြောင်းရေးကာလဆက်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီအတွင်ကူးပြောင်းရေးကာလမှာတော့ကျွန်တော်တို့ကအနာဂတ်မှာကျင့်သုံးမဲ့ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကိုကျွန်တော်
ဒီကံဥပဒေကိုမရင်းနိုင်တာလေဘာဖြစ်လို့အတွင်ကူပြောစီကာလကိုဆောင်းတာလေဘာဖြစ်လို့တိုင်းပြုတ်ပြီးပြောလို့တော်ကားပဲရေးရမှာလေဆိုတဲ့မိခွန်းတွေကျွန်တော်တို့ကိုမြင်နေပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကဖြီတာဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေရေးဆွေးမူကြမ်းတွေရေးဆွေးတာဒါလောက်ကြီးမခက်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ကပင်စင်ထားပြီးသားတွေလည်းရှိတယ်အတွေ့အကြုံတွေလည်းအများကြီးရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ရေးရင်တော့ရေးတလို
လူထုကိုယ်တိုင်ပါဝင်ပြီးတော့မှရည်ရွှေမှာပဲအတိတ်ပဲရှိမယ်လူထုကိုယ်တိုင်ကသူတို့ကိုယ်တိုင်ပါဝင်ရည်ရွှေပြတ်ထမ်းမှာပဲဒီဖွဲ့စည်းပုံချီခံဥပဒေဟာငါတို့ကိုယ်တိုင်ရည်ရွှေတော့ဖွဲ့စည်းပုံချီခံဥပဒေဖြစ်တယ်ငါတို့ကိုယ်တိုင်ပြတ်ထမ်းတော့ဖွဲ့စည်းပုံချီခံဥပဒေဖြစ်တယ်ထို့အတွက်ကြောင့်ငါတို့အတက်နဲ့မြတ်ကောက်ရမယ်ဆိုတဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုခံစားမှုမျိုးရှ
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီအမျိုးသားနာစင်စနစ်ကသူတို့တစ်ဖက်တက်ကြီးဆွေးပြီးတော့လူထုမပါဘဲနဲ့တစ်ဖက်တက်ကြီးဆွေးပြီးတော့ချပေးတဲ့ဖွဲ့စည်းပုံစီခံဥပဒေလူမျိုးအဲနှစ်ထောင်ဆင့်မှာစစ်တပ်ကနေပြီးတော့သူတို့ကအမျိုးသားရင်လာခံကျင်းပပြီးသူတို့ဟာနဲ့သူတို့ကြီးဆွေးပြီးတော့နာကိမုန်တိုင်းကြောက်ကနေပြီးတော့တစ်ဖက်တက်ပြတ်ထန်းလိုက်တဲ့ဖွဲ့စည်းပုံစီခံဥပဒေမျိုးကျွန်တော်တို့
လူထုကိုယ်တိုင်ပါဝင်လာနိုင်တဲ့တနေ့ကြလို့ရှင်အရှင်တင့်ဖြစ်အောင်ပင်စင်မှုကတော့ကျွန်တော်တို့ဖက်ပေါင်းဆောင်ကကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်လို့အဲ့ဒီတွေ့ဆုံ အပကကွန်ဆူဆန်တခုပေါ်ထွက်လာတဲ့အထိကိုလည်းကျွန်တော်တို့ပင်စင်မှုတွေတော့အမျိုးအများလောက်သွားမယ်ဟိုမနေ့ကစီဝေးမှာပဲကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီပင်စင်ရေးကော်မတီကိုပေါင်းဆိုင်ဟင်ထိုင်ရေးကော်မတီအဖွဲ့စည်းရမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သဘောတူပြီးသားဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအဖွဲ့စည်းပေါင်းဆိုင်ဟင်ထိုင်ရေးကော်မတီကတော့ အတန်းနိုင်ဆုံးကျွန်တော်တို့စူးစီးပြီးတော့ပါခြေခြေပြန့်ပြန့်ကျွန်တော်တို့အလုပ်ဖို့လိုအပ်မယ်ဆိုတာကျွန်တော်တင်ပြချင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တမိုင်းကြောင်းကိုပြောတဲ့ခါကျတော့လူတွေကအမြင်တော်တော်လေးဟိုအငင်းအခုန်ဖြစ်နိုင်တဲ့ချက်တွေရှိပါတယ်ခုနကျွန်တော်ချတ်စ်ဘုတ်ထဲမှာတီးလိုက်တော့ကျွန်တော်ပြောနေတဲ့တိုင်းရင်းသားတွေရဲ့အော်တိုနမီဆိုတဲ့ကိစ္စကပင်လုံစာချုပ်မှာမရှိဘူး
ပြီးတော့ပင်လုံစာချုပ်ကဘာဖြစ်လို့ချုပ်စုဖို့လို့တဲ့ချင်းကချင်းနဲ့ရှမ်းတွေကအဲ့ဒီလူဖွဲ့စည်းပုံချီခံဥပဒေတီချာစီပြီးတော့ဟိုဘာမှပေါ်ပါနဲ့တခါမှပေါင်းပြီးတော့အုပ်ချုပ်ခြင်းမရှိဘူးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နေတော့ကချင်းပြည်နေတော့ရှမ်းပြည်နေတော့တင်ပိုက်တာဗမာမြန်မာမင်းတွေပိုင်နေနေနေအတူတင်ပိုက်တာမဟုတ်ဘူးတီချာချင်းမှာတီချာစီစီရင်းနဲ့တင်ပိုက်ပြီးတော့ကိုလူနီခ
ဟိုတမိုင်းကျောင်းကတော့ငင်းဆရာဆွေနဲ့ကျွန်တော်တို့နှစ်ပေါင်း80ကြာအတွင်းကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသားလူမျိုးတွေရဲ့အမိန်ကနေရေးဆွေးထားအရေးသားထုတ်ဝေတဲ့တမိုင်းစာအုပ်ဆိုတာမြန်မာနိုင်ငံမှာမရှိခဲ့ဘူးဆရာအာနာရှင်တွေတပါတီအာနာရှင်တွေတပတ်တည်းတဲ့တမိုင်းတွေပဲရှိနေတဲ့ပုံမှာဒီတမိုင်းရဲ့ဟိုနေပြည်ဖွင့်ဆိုချက်တွေကွေလွေးနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒီကွေလွေးနေတာဒီမိုကရေစီစနစ်မ
ကျွန်တော်တို့ဟိုဘာခေါ်မလဲအနာကတ်ကိုအတူတူကြောင့်ပြုတ်ကျရင်းနဲ့လွတ်လွတ်လပ်လပ်ဆွေးနွေးနိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးချက်ပေါ်မှာလဲအတိချာထပ်ပြီးတော့မေ့ချင်တာစီလို့ရှင်လဲထပ်ပြီးတော့မေ့နိုင်ပါတယ်ဆိုတာလေးကိုလည်းကျွန်တော်အချက်စ်ဘော့တိမ်မှာမေ့တဲ့မေးခွန်းကိုကျွန်တော်တခါသေးနဲ့ဖြေချလိုက်ပါတယ်လို့ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးပါဆရာဆလမ်ညာမို့
ဒီမျိုးတရားသုံးတဲ့ငါးမျိုးအပြင်ပေါ်လေလူမျိုးနွယ်စုလေးတွေပါရှိတဲ့ခါကျတော့ဒီလူမျိုးငယ်ငယ်လေးတွေကဒီဖက်ဒရယ်ယူနစ်မှာဘလို့ပုံစံနဲ့ပါဝင်ရမလဲဆိုတာရှင်းပြပေးသေးချင်ပါတယ်တဲ့နောက်ဘလို့အခက်အခဲတွေနဲ့ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့ရနိုင်လဲဆိုတာကိုလည်းရှင်းပြပေးသေးချင်ပါတယ်တဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့အလွန်ကြီးကြီးတဲ့မေးခွန်းကိုမေးပေးတဲ့အတွက်သူပဲကျေ
Myanmar nainga ma lu myo 135 myo shi da ma hou ba bu wo ma pin tu do wa chin lu chin pi ni the ma chin lu myo the ma lu myo 53 myo shi de a da long wa ma man de ha phit de chin lu myo a 1 myo the be shi de a
tribal group ပြီးတော့ဒေတာချီခံတဲ့ဝါဒီရှိတယ်ပြီးတော့ဒေတန္တရစကားတွေရှိတယ်ဒါကိုခွေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လူမျိုးတစ်မျိုးကို၅၀၃မျိုးဖြစ်နေခွေးတာဖြစ်တယ်ဒါလုံးဝမဖန်တဲ့သုံးသက်ချက်ဖြစ်တယ်ထို့အတွက်ကြောင့်မြန်မာနိုင်ငံမှာလူမျိုးတရား၃၀၅မျိုးရှိတယ်ဆိုတာလုံးဝမှားယွင်းတော့စစ်တပ်ရဲ့အမြင်ဖြစ်တယ်ဆိုတာပထမအနေနဲ့ဖြေကြားခြင်းတယ်နံပါတ်၂ကကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်တစ်ခုခုထ
Patui chini, the mind jong, lumio chini, we go chican bureau genoro, to tong mabe simpi nai mapipare. Two doors on genet genoro time be any taguchi mesu, eh? Li beton sujigo, lumio chicando beton suji pinne, doa to tong lai lucy, eh? Let drink jamam ho. Ah lungo, lumio chicando pinne, to puilumia, lucheno me bare. Piro ah lungule, patui go chicando. ปีนี้ผิดเนี่ยตั้วพွေลงไม่เอาทีนะเอดิณคู่กูเราป้องซับพูดอะเดะโหลเราเมนบาเลยเนาะตะไมจ้องอย่าสิปีตาลูမျိုးนามิเนี่ยพွေสิปีตาลูမျိုးกูฉีกันท่าได้ปีนี้ฤทธิ์สิปีตาผิดบาเลยสรุปดาฤทธิ์กูเราต้องเนี่ยซิสเซปปิ๊ดอะคู่ตีสิท่าได้ไตซิสเซปปิ๊ดลูမျိုးนามิเนี่ยไปเราดิปีนี้ฤทธิ์พွေสิอ่ะมาไปผิดบาเลยปิ๊ดตะชู่หา ဒီကံပြီတော့ဖွေးစည်းသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ပထဝီကိုခြေခံပြီတော့ဖွေးစည်းတဲ့လူကိုခြေခံတဲ့ပြီးနေနှစ်ခုစလုံးကိုစနစ်နှစ်ခုစလုံးကိုကျွန်တော်တို့ပေါင်းဆက်နိုင်မှသာကျွန်တော်တို့အနာဂတ်ကိုဆက်ချတည်လို့ရပါဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုမှမဟုတ်ဘဲနဲ့တစ်ခုခုတစ်ခုကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းကြားမှာပြိပိတ်ခပ်ဖန်တီးပြီးတော့ဆက်သွားမယ်ဆိုရင်နှစ်ပေါင်း9စီပြီးတွင်းစိတ်ကနှစ်ပေါင်း 144ရဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းကပ်မှုထဲမှာလူမျိုးကိုချီခံတော့ရန်ကုန်တိုင်းတို့ဟာမျိုးကြီးပါရန်ကုန်တိုင်းမှာနှစ်ခုကလေးမှုလူမျိုးတွေရှိတယ်ကရင်လူမျိုးတွေရှိတယ်ဗမာလူမျိုးတွေရှိတယ်ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်နယ်တို့တွားပြောလိုက်လို့ရှိရင်မွန်ဂိုမြန်မာတွားထားမလဲကရင်ကိုမြန်မာတွားထားမလဲ တနင်္သာရီတိုင်းလူဟာမျိုးကိုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဘာခေါ်မလဲလူမျိုးကိုခြေခံပြီးတော့ဗမာပြည်နယ်တွားထားမလားဒါဆိုရင်တဝေတွေပဲရောက်သွားမလဲဒီတနင်္သာရီတိုင်းထဲမှာရှိတဲ့ဟိုဟာတွေကရင်တွေမွန်တွေပဲရောက်သွားမလဲဆိုတော့လက်တွေ့ကြကြကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါတွေကိုတော့လက်ရှိတိုင်းဒေသကြီးလူခေါ်တဲ့ဒေသတွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့ပထွေးကိုခြေခံပြီးတော့ဖွေးစည်းတာမျိုးက ပူပြီးတော့လက်တွေ့ကြမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ FCDCC ထဲမှာတော့ကျွန်တော်တို့လူတုံးတက်ထားပါတယ်ထို့အတွက်ကြောင့်ဒီနှစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့စနစ်တကျပေါင်းဆက်နိုင်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒီလိုပေါင်းဆက်တဲ့နေရာမှာလည်းပဲဘာကူခြေခံရမလဲဆိုတော့စိုးစိုးကဦးတင်းဦးပြောတဲ့ခြေခံပေါ့ဟာတိတ်ကြီးကြီးတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းပြည်ကိုထူထောင်တဲ့ခါမှာ Nation building process နဲ့state building process ကိုအဝင်ခွင့်ကျကျွန်တော်တို့ဟန်ချက်ငင်ငင်လုပ်နိုင်ဖို့လိုပါတယ် အဲ့ဒါလိုမလုပ်နိုင်လို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီပြိပိတ်ခတ်တွေထဲမှာကျွန်တော်တို့အများကြီးပြန်ပြီးတော့ဝင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသားတွေကအမေရန်ဆိုရင်ဒါက state ကြားလိုက်တိုင်းဟိုကြက်တီထားတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့နေရှင်ဘီလဒင်းလို့ပြောလိုက်လို့ရှိရင်နေရှင်ဘီလဒင်းပရိုဆက်အခြေခံကဟိုအုတ်မီတုံခုရှိတယ်အဲ့ဒီအုတ်မီဆိုတာနေရှင်ဘီလဒင်းလို့ပြောလိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီအခြေခံကလူမျိုးဖြစ်ခြင်းလူမျိုးဘာသာစကားဘာသာရေး ethnicity, language and religion ပုံမှာနေရှင်ဘီလဒင်းကလောက်တာများတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်မှာနေရှင်ဘီလဒင်းကိုဦးနှုတ်ခဲ့ကြတဲ့ဘူနေဝင်းခဲ့ကဆောမောင်အခုထိလောက်လိုက်တဲ့ပုံစံကတခြားတိုင်းရင်းသားတွေကတော့အဲ့ဒီနေရှင်ဘီလဒင်းပရိုဆက်လုပ်ပိုင်ခွင့်မပေးဘူးဗမာလူမျိုးတစ်မျိုးတွေပဲဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီမှာတစ်ဖက်သက်ဖြစ်သွားတဲ့ပုံမှာအဲ့ဒီနေရှင်ဘီလဒင်းကဟန်ချက်မငီပဲနဲ့မ
Aman sincere at the nation building a chin lumu to a piame. Kitchen lumu to a piame. Sian lumu to a lelone there. Pamalumu could a lelone. Alum low 9 days, sude bong, democracy bong with JJ, put bail I lucy. Chin lumu ya badaska. Chin lumu to a jinjimu. Chin lumu to a juya de le tunda ubidi really. The pema tunkalo yadalu. The pema bamalumu to a badaska jinjimu. Tungdan de le duile. Tutelo yadalu. Moon lumu to it, shan lumu to it. Alu to take him payama pite. Da pluralism pite. So, I had a little general to take him a baby in there. The Chalu Mute to a nation building group of Paytare. But Malu Mute Mugu without Eddie Queenie Peter Kajaro. Eddie process here, Mahalu Muji Wadaya, Chintung the process Pitore. So, General Nina and Nakamaro Kuna Lumiungu Chicando Pinidui, but we go Chicando Pinidui, which General Lode Kaja, eh? Dianda Lumu to a Bacomle, Eddie. Cultural self-determination Gujonoro, a piwa quimpea papipare. No dimajonoro ne ne kupa impia tanquin lupio lalusian leve, edaman nemu genoro tapiro quelo yabare. Political self-determination locide, cultural self-determination side. Nakusalung Gujonoro, quimpea papipare. Suro cultural self-determination na miato apiendo, genoro nation building process ne puviron vide. Political self-determination na state building ne puviron vide. But Pilolesro, state building, which are not a low dome, as we could not say Utingu Puritima, subjective team PCAU. Objective PM, objective value for Machikayame. So objective value for Machikande, who Bakomle, state building Pides, Era Bepo Machikayamle, Anna Jitunga Pomachikayame, Upidi Puyi Anna, Ochoi Anna, and Diasi Anna Pomachikayame. State building Piton Suma. Pitonsu Tainta and General Alolo Domesu. Pitonsu de Malumu Ponsum see that to Pitonsu Sima nation building Dolo Miao. Pitonsu Sima General State Building Beloyame. State Building Sudekama. Time Peter Kulung to General Lua de Pietani. Time Peter Kulung to Piata de Ocho is Nipanti. Time Peter Kulung to Tia Upri Sumuigu Ponson and Tiasi in Musion of Rosinsapulu. Adding the cook with another balance malone, I made there. The pet that low me, eh? A cook general time be a paga, adding papi people. General time be a paga, genetic state buildings were the karma content for the nation building will be a content for adding nation building team male, but malumu to a nation building to cook will be content for rapid. The chatayenda lumu to a nation building could pay pentare. Dying the Lumu to a badass got in Jack and go baby and tare. Dying the Lumu to a delay tune down Ubadi at the Asi and go baby and tare. Sadi Sadi at Pimpinade to a general time pima, the Piatana Pora pit. 2 days on Dina Kugu general need it. Pia Miatata chinking hit up Puluvare. Pia Miatata general chita Puluvare. Elu Miatata loaded Casialosi in general. B Tonsu go poesy the Kamalebe. Eddie Pagati a chini to go general don't up it all. Lumio Gucci Kando Pini President in the Yama, Lumio Gucci Kando Pini to Pesiam. But we Gucci Kando Pini President in now, but we Gucci Kando Pini Pesiam. Time be the Kuma, Lumio Gucci Kando Pini be Pesiamisura Mashiba. Time be the Kuma, but we Gucci Kando Pini be Pesiamisura Le Mashiba. Genoro time be a Pagadi Chini Boma, Tunta Biro Genoro, Chinquin Lianita Puve Lude Sudaligo. ကျွန်တော်တင်ပြခြင်းပါတယ်လို့ဟုတ်ကဲ့တေးဇူးတင်ပါတယ်โอเคအဲ့ကျွန်တော်ဖီတာအလုပ်ပြီးဆုံးလာမသိဘူးဆရာပြန်သွားတာရှိရင်ပြီးဆုံးပါတယ်ဆရာဟိုကျွန်တော်ကိုမော်ဒရေတာဖြစ်နေချိန်တန်နိုင်ကျော်ပေးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်အချိန်ကိုတော့ပြန်ပြီးတော့ပြန်ထည့်ညှိနေပါတယ်သို့သောကျွန်တော်ပြောသလိုပေါ့ဘယ်နဲ့လေးစီကလည်းတကယ်ရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေကိုအတွင်းကြကြတေချာရှင်းလင်း
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အချိန်အကန့်အသတ်ကြောင့်ပေါ့နော်ခုနကတော့မေကွန်းတွေထဲကမှာကျွန်တော်တို့နှစ်ခုကိုရွေးချယ်ပြီးတော့အခုလိုမေးလိုက်ရတာကိုလည်းကျွန်တော်တို့ခွင့်လွှတ်ပါအခုလည်းကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့အချိန်ကနေပြည့်နေပြီဖြစ်ကြောက်ကျွန်တော်အနေနဲ့အားလုံးတောင်းပန်နေတာကမေကွန်းမေးတဲ့သူတွေလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်
she do be a penalty alone the Jesu de Mare, Dudo, Chinkata Jao, Jonoe Gana Guduma, yes, I be a cana moo, Jono Pianabido, down to Abibame, Ero, Doki de la Johnine, a cana celebido, no, Rebion, you be voted, Nomida Cambare, Jesu de Maricamia.